Dźensnišim wječorju was budźe přewodźować Lukaš Nowosad, předsyda Towarstwa přećelow Serbow w Praze, redaktor časopisa Echo, sobudźěłaćer Słowjanskeho instituta Akademije wědomosćow Čěskeje republiki, dołholěti dźěłaćer na polu čěskoserbskich poćahow a šofer wšitkich zajězdow praskich přećelow do Łužycy. Prošu aplaws. A Krištof Peršin, student. Na haj, njedźěłam pola Akademije wědomosćow, ale mam druhu kwalifikaciju, a to je moja čěska narodna drasta. Haj, ale nětko smój hižo předołho rěčałoj, ja widźu, zo přihladowarjo hižo njemóža dočakać, zo so schadźowanka skónčnje započnje ze wšitkimi rejemi, žortami, kabaretami, spěwami. Potajkim něke prošu, hasniće zwuk swojich šmóratkow a budźće spokojom, dokelž w połojcy programa změje přestawku za wočerstwjenje a hajzel. A něke hižo přińdźe prěni programowy dypk, kabaret Zhrobi a Lipsk. Wutrobnje witajće na 11. powołanske wiki 10. winowca lěta 2032 w Ralbicach. Dźensa předstaja so tu najwšelakoriše łužiske institucije. Tuž njebrojće čas a prašejće so našich hosći dźěrje do brjucha. Wej, wej, wjele wjesela. Hey du, du stehst doch sicherlich auf Star Wars. Ja, geht so. Dann komm doch zu uns ins DZA in, Moment, in Konjenci. Ně, dźakuju. Ja chcu raz čo na dobro serbstwa skutkować. A nimo toho sym fyziku w šuli wotwoliła. Das ist schade. Aber trotzdem, möge die Macht mit dir sein. A što wy tu činiće? Wodajće? O, što, ja? My smy njewotwisny wječornik, tydźenik za serbski lud. Tydźenik, znajmjeńša hač dotal hišće. Pola was tam ničo njezasłužiš, to sym znajmjeńša njedawno w rozhłosu słyšała. Ně, ale my tola nuznje trjebamy dorost. No, chceće so tola raz wuspytać, he? Ja tak wotajrici serbsce njemóžem. Ale to tola njeje přičina, so nic pola nas požadać, ha? Hej, psst. Přińdź raz sem. Ty zda so mi až pytaš za wunošnym žehwom za serbojstwo. Na, haj? To mam runje to pšawje za tebje. Što drje je serbšćiše hač studij sorabistiki w Drježdźanach? Lipsku, w Lipsku, haj. Och, nic južo zaso. Nimale 80 lětow hižo wójnu znaša Klina mužojo hódni wěčno wopomnjeća. Wodajće, ale naša hymna je hižo někotre lěta dołho Wódny muž. Jo, jo, w Lipsku maš tradiciju. Ale wobmysli, stare grody wjele złóštow pomnja. Pola nas studuješ serbšćinu ako digitalnu rěc přichoda. To klinči jara naslědnje. W Lipsku je hižo Handrij Sejler studował. Serbski studentski internat. Jenički na cyłym swěće je po nim pomjenowany. Docyła jenož hišće někotare lěta. Potom so prěnja generacija serbskeje elity z połobskeho Florenca do Łužicy nawróći. Kelko generacijow wuběrnych serbskich wučerjow a sorabistow sym ja hižo wukubłał. A kak spokojom su woni z wami byli? Ewaluacije mje do njebjes chwala. Anonymne ewaluacije. Tón mě gut. Anonymita w Serbach. A co měni šeršeń k tomu? Nimo toho, štó trjeba za studij sorabistiki walizišćinu abo iršćinu? Što mi tu prěduješ, ty djabowski Mójzeso? Ty chceš morjo Serbow rozpačić. Ty sy wina, zo so sorabistika roztara a zo... To nichtó wjace do Lipska njochce. Droga njedawa so kročić, by-li swoje źěło porjadnje spjelnił. Ty z twojej kupjenej profesury! No, cakaj ty! Ach, ty! Pój! Wostaj moje włosy! Moja bryla! To přińdźe na titulnu stronu. Su da jow wšitcy sklepnjeni? Hey du, die Macht ist stark in dir, junger Padawan. Komm doch zu uns. Ach, ty žno zaso. Wir Astrophysiker haben solche Probleme gar nicht. Wir sind meistens allein. Ich weiß auch nicht, warum. Nu haj. Što drje sej w swěće chcu, hdźež Serbja wjedu rozkoru? DZA mje k hwězdam woła, hladać ja chcu, što to jow da. Ty na twojim Lipšćan-trónje! Tam sy tola dawno južo zabył, kak we Łužicy wopšawduje. Ty sedźiš cyły čas w Choćebuzu, to wo didaktice a pedagogice tež žane zdaće nimaš. Ty tla teke nic! A k tomu hišće ani sam sorabistiku studował njejsy. Ty tla tež nic! A nimo toho njejsy scyła maćernorěčny Serb. Ty tla teke nic! Što? Daj mi jenož ju rozsuźić. Přijaśelka, zo će ćehnje do Drježdźan abo do... Hdźe da wona je? Och, nic južo zase. To je hižo pjaty dźensa. Mam zacuće, zo naju zwadowanje zajimcow wotraša. A zo z tym serbstwje škodźimoj. Poprawom njejsmoj scyła tak njejednakej. Ty z delnjeho serbšćinu a ja z hornjeho. Snaź měłoj skerje zhromadnje dźěłać. znowu chcu ja być, wětki wšěch pačić, metle nazběrać a warić. Znowu chcu ja być, witworić, njechtwić, dźěći nadźěłać a so radować. Lukašo, dyrbju ći prajić potajnstwo. Ze serbšćinu něke za mnje dosaha. Přeco jenož serbować, serbować, serbować. Cyle dny jako stipendiat w Lipsku jenož serbować, w Němskej. Já bych chtěl zase mluvit česky. Tak můžeme mluvit česky, proč ne? Zkusíme to. Stejně Srbové vždycky říkají, že co je česky, všemu rozumí. A myslíš, že nám teď rozumějí? No, tak se jich zeptej. Zeptej se. Prosím vás, rozumíte nám, když tady čechujeme? Na, widźiš, kaž słyšiš, žana wotmołwa, potajkim woni praja, zo nichtó njerozumi. Haj, ja tež njejsym ničo słyšał. Ale dočakaj. Woni, tute ludźo, sej něke zawěsće mysla, zo smoj Čechaj. A woni njewědźa, zo smoj po oficialnym wašnju Serbaj. Dokelž naju su zličili. To njechaš prajić. Čehodla? A jowle so nichtó njecha ličić, jowle so ludźo jenož čuja. Aha. Ale mój smój na kóždy pad zličenaj. We Českej so Serbow nichtó njeboji. Tohodla smój Serbow zličili. Tohodla su naju zličili. Na to, ale to dyrbiš něke wujasnić, zo smy lětsa ludličenje měli a zo su pola nas 59 ludźi jako Serbja přizjewili. To ale rěka, zo ma Česka tuchwilu najwjetšu oficialnu serbsku mjeńšinu po cyłym swěće. A ja sym jedyn tajki česki Serb. Ja sym so přizjewił. Ja nic. Kak je to móžno? Čehodla pón schadźowanku moderěruješ? To smědźa tola jenož Serbja. Kaž smój hižo prajiłoj, najskerje su Serbja wušli, abo jowle Serbow widźiš? Štó da to poprawom jo? So nadźijam, zo Serbja. Hej, ludźo, štó da wy sće? Štó? Što? Ja ničo njesłyšu. Ja tej nic. Štó? Na, nic. Hišće jónu, ničo njesłyšimy. Štó? Něke skónčnje něšto. Nětko so nim ale tež ja kaž Serb čuju. Da w přichodnym razu tebje tež zličimy a Česka hnydom změje 60 Serbow. To je to serbske prawe wuwiće. Slědowacy programowy dypk zaspěwa Serbska kulturna brigada. Wěš ty tón kraj, hdźež slěborni so sprjewja a rěčki mjeńše šwórća po boku? Jón hordy lěs a hory wobrubjeja, wot połdnja jasno kranju k wječoru. Wěš ty mi kraj, wot hórkow přećehnjeny a chłódku płódnych štomow zbožowny? Škit Božej ruki na njón wupřestrjemy. Jón kryje a je měra wjesoły. My znajemy tón rjeńši kraj. My wěmy jón, ow haj, ow haj! To je ta serbska Łužica, ta zemja naša wótcowska. Wěš ty tón kraj, hdźež dźaknow brózdnu wora lud sprócniwy a płodźi zahrody, hdźež chudy swój krušk njese z kóždeho dwora. A wšudźe nadeńdźeš domy hospodne. Wěš ty mi kraj, hdźež narod dobry, sprawny so čestnje kubła, zlutny, spokojny, po dušnosćach a pobožnosći zjawny, we křiwdach ćichi, horju sćerpliwy? My znajemy tón lud a kraj. Ty hona łuki, haj, o haj, chceš dobrych ludźi nawjedźić, do Serbow kraja dyrbiš hić. Tuž k ćej, tuž k ćej, ty Serbow rjeńši krajo, k ćej w strowju, zbožu, mocy njezjadłej, k ćej młodźina ći serbska zehrawajo, njech zeleni so pyše Łučanej, a serbski duch a chwalba serbskeho mjena njech swěći so kaž słónco njebjeske. A lubosć k narodnosći zahorjena njech płomjenjow přec wjetšich dobudźe. Bóh wjeršny, žohnuj Serbow kraj. A miły jemu zbožo daj. K ćej strowjo luda serbskeho, njech do wěčnosće krasni so. Běži? Něk budu so naše česke přećeljo wjeselić. Něk spiwamy jako wabjeno, 20 takty. Nic, haj, česce, Jan Jakob Ryba. Hodownu misu jako wabjeno za naš adwentny koncert. Haj, ta čěska Boža mša hodowna, to je tak rjane było. Čłowjek so hnydom kaž doma čuje. No? Haj. Kaž zašle lěto, tež dźensa běži jedyn online stream. Witamoj potajkim tež našich online přihladowarjow. Nadźijomnje su wšitcy, kotřiž su snano někajke techniske ćeže měli, štož su poprawom wšitcy byli, dokelž na spočatku žan zwuk njeje fungował, nětko tež z nami. Po podaću režije so nětko na schadźowance znajmjeńša 250 ludźi online wobdźěli. Haj, tež cyła naša swójba w Čěskeje hlada. Chceš ty ju snano witać abo postrowić? Haj, to bych jara rady. Ahoj, zdravím do Čech. Tati, mamy, baby, druhá baby, dědo, druhej dědo, Hafinko. A ne, baby, není mi zima, to. A tak si to užijte a haj, vidíme se o Vánocích. Wěš, Lukašo, moji starši staj jara hordaj, hdyž sym doma prajił, zo budu ja lětušu schadźowanku moderěrować. Mój nan je mje prajił: Haj, synko, to so z maćerju jara wjeselimoj a jara hordaj smoj, zo ty budźeš w Budyšinje we Łužycy pola Serbow schadźowanku moderěrować. Ty sy daloko do swěta přišoł, hdyž sej jenož předstajił, zo by tež móhł něhdźe drogi wužiwać abo tež trawu palić w Biskopicach abo w Kamjencu. Božo. Ja. No, kak měniš, Krištofo? Štó nas nětko wočakuje? A nětko witamoj na jewišću kabaret Křesćan Kraut z Hrubjelčic. To je, mi so zda, to je wopak. Tón je spisowaćel. Potajkim kabaret Měrćin Kraut z Budyšina. To tej zawěsće budźe wopak, to je, mi so zda, klankodźiwadźelnik. Tak snano tón komponist? To by być móhło. Potajkim Bjarnat Kraut z Drježdźan. Dobry wječor a witajće k wuhladku. Dźensa we wosebitym šaće darowanska akcija Wutroba za Krawcow. Wočakuje nas pisany program z kulturnym přinoškom a ekskluziwnymaj hosćomaj. Ale wo tym hnydom wjace. Zaměr dźensnišeje akcije je hromadźić pjenjezy za studentow z Drježdźan. Ale za čo? To njech nam radšo sami powědaja. Tu je zastupjerka Serbskeho studentskeho towarstwa Bjarnat Krawc, Drježdźany. Dobry wječor. Předstajće so tola, prošu, raz. Njemjenujemy so jenož studentske towarstwo, smy wuknjacy towarstwa Bjarnat Kraut. Prošu jara, haj, dźakuju. Dobry wječor, ja sym Cordula wot Zelenych. Moji přećeljo mjenuja mje tež Kordylka. Wy sće kaž pola serbskeje drasty te zelene štryčki, heno? Haj, a ja studuju pjaty semester wobswětowe wědomosće na TU. A što sebi přejeće za Krawcow? Haj, Bogna, ja mějach wiziju. Dokelž wšak smy tajke bohe wopory a mamy tajki wulki drježdźanski problem, pytamy nowu rumnosć. Ale nic tajku, hdźež sedźimy kaž rapaki na žerdźi, našu sektu pěstujemy a so systemej podwolimy. Ně. My chcemy SZC BKD. Što, prošu? Serbski zetkawanski centrum Bjarnat Krawc Drježdźany. No a čehodla da? Waša posledna etaža so tola tež njeje zdźeržała. Posledna etaža. Ta ani prawe zetkanišćo njeměješe. Tam smy na chódbje sydali a so zetkali. Tohodla dźemy nětko next level. SZC BKD. Smy 70 Krawcow a Krawcowkow, a to tych alumnych šće docyła sobu ličiła njejsym. Tajku wulku rumnosć hač dotal hišće nimamy. Potajkim nic etažu, ale wulku klubownju k zetkanju. Wurjadne. No a za to, lubi přihladowarki a přihladowarjo, trjebamy wašu podpěru. Dźensa wječor móžeće tu pola nas zazwonić a za to steji nam wurjadny personal Krawcow k dispoziciji. Tu zatelefonowaj, dobry wječor. A zazwońće tuž pod telefonowym čisłom Drježdźany 37 400, Krawcojo so wjesela, abo šelće SMS-ku na 01099. Ja hišće raz wospjetuju: Drježdźany 37 400 abo SMS-ku na 01099. A zo by so wam lěpje zazwoniło, šće je nětko kulturny přinošk, takrjec wabjenje. No a nětko sćěhuja potomnicy Bjarnata Krawca. Dobry wječor. Wutrobny dźak. Lil Handrij hižo praješe, štož w Serbach na talenće mamy, je prosće štork. Ale někak je nam zaś w Lětowych nowinach něšto napřećiwneho wot wěsteho Pětra Dź napadnyło. Citat: Z přewastnjenym ludowym spěwom a pisane su sanki, skedźbnichu na wšelke serbske a globalne problemy. Něšto dyrbi so pola Krawcow změnić, wšako je to mjeztym hižo druha schadźowanka bjez praweho kabarja wot nich. Citat ke kóncej. No haj, a dokelž bě loni tak rědne, hišće jónu, hišće raz. A pisane su sanki, što... Halmo, njejsi ty na probu był? Słyšiš što? Ja sama činić. Tři, štyri. Nudźo sće wy słyšeli, w nocy je so stało, nacije su přijěli a na rejach škadali, klětki, pjerše, šumadnja, policija zas njemócna. A wěsće, zwotkel to mam? Naše serbske hlady wšitkich docpěja, wohnjo a tež norcy našich mjerzaja. Za chribjetom Serbja wšitkich wućušla, dyrbimy wšě strach měć, woni łakaja. Serbska policija. Nudźo sće wy słyšeli, na jewišću so stało, Rutworskich přec knihuja, a to nic přemało. Smjerća z nima přišła, jeli ničo njezměnja. A wěsće, zwotkel to mam? Naše serbske hlady wšitkich docpěja, wohnjo a tež norcy našich mjerzaja. Za chribjetom Serbja wšitkich wućušla, dyrbimy wšě strach měć, woni łakaja. Serbska policija. Nudźo sće wy słyšeli, w nowinje je stało, pomoc su sej pytali, róžowcy so modlili, šefredaktor čitajo, našim je tam klacało. A wěsće, zwotkel to mam? Naše serbske hlady wšitkich docpěja, wohnjo a tež norcy našich mjerzaja. Za chribjetom Serbja wšitkich wućušla, dyrbimy wšě strach měć, woni łakaja. Serbska policija. Potomnicy Bjarnata Krawca to běchu a tež přichodny live-hósć hižo čaka na nas. Z wutrobu za Krawcow witamy was dźensa wičor do studija, knjez profesor Hauke Bartels. Dobry wičor. Sprěnja knježe profesoro doktor Hauke Bartels, prošu jara. Haj. Wy sće nětko hižo druhi profesor za sorabistiku. W oktobru sće přewzał profesuru na Techniskej uniwersiće w Drježdźanach. Nětko slědiće na polu digitalnych metodow a rěčespyta za narodne mjeńšiny. Ale hakle w přichodnym wudaću Wuhlatka nam powědaće, kak sće so hač dotal zažiwił. No a dźensa dźe nam wo našich lubych Krawcow. Kak chceće jich w přichodźe podpěrać? Zo bych swoju profesuru natwarił a dale etablěrował, chcu was, lubych krawcow a lubych krawcowkow, a tež was, přichodnych studentow a studentkow, we wašim předewzaću zetkawanskeho centruma podpěrować. Drježdźanska profesura za sorabistiku trjeba mnohich studentow a přichodnych docentow. No haj, ale to wšak je tež jenož prašenje časa, doniž budu woni pola mnje w Drježdźanach azyl pytać. Azyl? To tola běše něšto z tymi ćěkancami. No a što da chceće nětko z tym rjec? Wažena knjeni Korjeńkowa, rozpradu wam to najlěpje tak, zo byšće wy a přihladowarjo dźensnišeho wusyłanja to wšitcy zrozumili. Předstajmy sebi wšitkich studentow sorabistiki jako zwěrjata, kotrež waža po štyrjoch, so w błóćanym kosiju wokoło waleja a swojim animaliskim instinktam sćěhuja. Nětko so prašeće, hdźe namakamy najlěpše wobstejnosće, tutón serbski skót woćahnyć? Hdyž hladamy raz do ekscelentneho drježdźanskeho zwěrjenca, namakamy tam wuběrnu picu za přichodnu serbsku inteligencu. Sprěnja je to krótki puć do domizny a jězby po wšej Sakskej dźakowane semesterskemu tiketej. A w ćahu domoj će awtomatiski hłós serbsce do domizny wita. Ja tla praju, nimo toho, kontakt k serbskej community tež po studiju, štož pokazuje so wosebje na tym, zo wostanu serbske swójby přez projekt Stup dale na přeco w Drježdźanach. A naposledk, Drježdźany najlěpše a najrjeńše město k studowanju. Krawcojo bychu prajili, Drježdźany najlěpše město, lěpši studij. Dźakuju. Lěpše město a lěpši studij, to tak kóždy wě. Mann, to bě wučer dołho traje. To je tak sinnlos. Ja chcu někomu klopnyć. SCC, BKD, SCC, BKD. A štó je Domowina? Wěstota! Hdźe da je ta wěstota? Security, security! Lubi přihladowarjo a lubi přihladowarki, pohladajmy radšo na aktualny staw. Chcemy so raz wobronić, kelko pjenjezow smy až dotal hižo za SCC BKD nahromadźić móhli. 1 milion euro, na to tola je hižo luksuriozna klubowna za našich krawcow. Ale pohladajmy tež na časnik, naš wusyłanski čas so bože hižo ke kóncej chila a přichodna serbska kniha ma so předstajić. Lubi přihladowarjo a lube přihladowarki, naša akcija pak běži hišće cyły wječor. Njezabudźće na telefonowe čisło Drježdźany 37 400, no a SMS-ka na pod 01099. Zalutujće sebi drohe wino za 30 euro abo piwo za 7 euro a dajće fenk za dobry skutk. No a krawcojo so wjesela, mějće wutrobu za krawcow. Lubi přihladowarki a přihladowarjo, ja sym Bogna Korjeńkowa a so z wami rozžohnuju. Přeju wam hišće rjany wječor. Přećehowace słowa su, haj, serbšćina, w dźensnišim wječoru te najbóle wažne. Chcemoj kusk wo naju Čěskim towarstwu přećelow Serbow rěčeć, dokelž te w Praze poskići bohati serbski kulturni program. Na přikład lětsa smy so wobdźělili na lěće Sejlerja a Kocora. Ćěša su móhli koncertne předstajenje opery Wodźan poskać a Kocorowu hudźbu live zeznać. Tak je. Štož bliski přichod nastupa, přeprošujemy was wutrobnje do Prahi na inscenaciju Łužica, kiž změje prapremjeru pjatk 16. hodownika w Serbskim seminariju. Sobotu pón je koncert skupiny Chilak z adwentnym posedźenjom a njedźelu 18. hodownika druhe předstajenje inscenacije Łužica. Jara rady so z wami we Praze zetkamy, hdyž přińdźeće sej inscenaciju, Serbski seminar a Złote město wobhladać. A jeli wo złotu rěčimy, chcu naspomnić, zo jenož dźensa, jowle na schadźowance, směće so do našeje złoteje knihi za darmo zapisać, při Českim blidźe tam zady. A jeli trjebaće za swoje złote podpismo jen złoty palenc, pón dyrbiće sej jón sami kupić za złote pjenjezy. W druhich padach chćeli my złoteho Tonija, kiž tam zady sedźi, ze Złoteje Prahi. Tón wam něšto dobre přinjese, ale žane złato zaso. Budźe kaž budźe, my so na kóždy pad, na kóždym podpismom wjeselimy a budźemy so dźakować. Haj. Prošu. A štó ma pak zajim wjace wo Towarstwu přećelow Serbow zhonić, je zawěsće přeprošeny k Čěskemu blidu, z prawymi Čechami rěčeć. Na? To je zawěsće něšto nowe za was, ale nětko jowle na jewišću mjeztym wutrobnje witam kabaret Dwanatki. Wjetro dźensa. O, słónčko swěći. No witaj, Marja! No Woša, što da ty tu činiš? A, ty ta, wěš, wostuda starych ludźi mje zaso jónu knorima. Ja so jomu posńče. Pój, pój, syn so ke mni. Chceš šalku kowy? Ja ći naleć. A skibku tykanca? To je jabučkowy tykanc z jabučkami z našeje zahrody. Woprawdźe, na hdyž mje takle prosyš. Powědaj, kak so wjedźe twojej wnučce Juliji? Ach, Julija, Julija. Přeco mje ta samsna starosć ćwiluje a trapi. Ta mjeztym tež no 23 lět stara a přeco hišće přećela nima. Da chce so ta jónu wušmjatać a prěnje dźěćo dóstać. Sycy abo što? Njemóžne tajke něšto. Ale pola mje to tež hinak njeje. Ambrož, Lucija a Liza su wšě po swěće rozbrojeni. A ja sym sama. A Ambrož hižo dwaj dnjej njeje na mnje zazwonił. Što? Ně. To móžno ně. A nětko je Tomaš, syn Lucije, naša posledna nadźija, zo statok přewozme. Ale tež tón chce něhdźe horje do Berlina. Jezus. Něšto z techniku študować. Ja ći praju, my sej woprawdźe lochko nimamoj. Wšě nas jenož hišće wopušćeja. Mój budźemoj wosamoćić. Nichtó wjac nas njewopyta. Póčkaj, Christus. Hladaj no. Ani za postrow, krótki dobry dźeń, dźensniša młodźina wjac žadyn čas nima. Tajke něšto njemóžne. No, Zuzka! Budź chwaleny Chrystus. Na wěki. Zuzka, pój no, synco, k nam, pój no k nam. Chceš skibku tykanca? Je to jabučkowy. Z jabučkami. Z našeje zahrody. Dźakuju za poskitk. Ja pak poprawom scyła chwile nimam. Dyrbju chwatać, boyfriend na mnje čaka. Boyfriend? Što to je? Kak dyrbju to něke rozkłasć? Přećel, freund, muž? Što? Přećel? Wo tym scyła hišće ničo wědźała njejsym. Tež spodźiwne. Znajemo jeho. Hdźe da je? Štó staj starši? A to sej njemyslu, njeje serbski. Što? Što? Na, ale da jeho zawěsće njedźelu w cyrkwi widźimo. Nic wěrno? To skerje tež nic, njeje katolski. Ani lutherski. Na, na zbožo, zo nic. Ale přecy, mějtej dźak za rozmołwu, dyrbju pak nětko woprawdźe chwatać. Božemje, na zaso widźomoj, no. Štó by sej to jenož myslił? To najskerje nowa móda, abo što, he? A tu my tež zawěsće widźeć njeńdźemy. Jezus Maria. Bórze budźemoj tu same. Ćeta Urša, ćeta Marja. Floriano. Witaj. Derje, zo waju hišće jónu zetkam. Dyrbju so na žel rozžohnować. No, hdźe da njechaš? Pojědźeš do dola? Ně, ćeta Marja, wupućuju do Amerika. Nic ty tež hišće, Floriano. Što da je z twojimi staršimaj? Maja tola jenož hišće tebje. Ja so daj prosyć. Haj, k tomu tola njepraju ně. A ćeta Urša, nan a mać staj tola dosć derje zastaranaj. A štož mje nastupa, chcu won do swěta, chcu něšto dožiwić a ničo wobžarować. A domiznu tola dosć husto wopytam. A na waju zawěsće njenuza być. Skibku tykanca. To je jabučkacowe. Z jabučkami z našeje zahrody. Pój no jónu jow. Daj Bóh zbožo na puć. Dźi z Bohom. Wukraj woła. Božemje. To sej ženje njebych zwěriła w mojim młodym času. Prosće swójbu wopušćić. Dźensniša młodźina jenož hišće na sebje mysli. A što je z nami? Smy so cyłe žiwjenje wo nich starali. A to je dźak. No witajtej wšitcy. No, budź chwaleny Chrystus. Što maće noweho za mnje? Ach, zo su naše dźěći, haj, samo wnučki nas wopušćili. To ta ničo nowe njeje. Ale wěš ty, koho smy runje zetkali? Tón Zuzku tu mjenkec, haj? Ej, ta ma noweho, kaž to praji dźensa, bajfrenda? Što? Znaju jeho? Njeje serbski. A tež njeje katolski. A mjeno njeznajemy. Jo, a tón Florian, Krawcec Florian, tón wupućuje do Amerika. No. Ach ně, to njewěrju. Njemóžno. Ale mam za waju tež nowostku. Njepraj, zo chceš ty nam tež hišće ćeknyć. Wězo nic, sym tu tola zbožowna. Oh. Mój přećel a ja póńdźemy jenož zhromadnje do Lipska studować. A to chcych wamaj tež prajić. Su mje na studij wučerstwa za serbšćinu přiwzali. No njepraj, da bě zboža tebi. Dźakuju, dźakuju. A po studiju so wězo zhromadnje do Łužicy nawróćimy. Załožimy swójbu, přewzamoj statok jeho staršeju. Powědaj nam wjac, prošu. Na tebje móže so woprawdźe kóždy přikład brać. Ale praj, chceš skibku tykanca, to je jabučkowe z jabučkami z jeje zahrodki. Rady, rady. Wěš ty hižo, hdźe ty póńdźeš? Na kajku šulu pozdźišo? No, na serbsku šulu zawěsće nic. Prajće, prajće, čehodla wšitcy maja potajnstwa. Nan z połnej tošu domoj chodźi, wša kulojta so puknyć chce. Mać zhubi so, hdyž so jej hodźi, do zadnej stwy. Što drje tam je? Hody, hody bliža so. To je naše wjeselo. Smój tu nětko poprawom zaso z Lukašom dyrbjałoj być, ale ja ho nikak njemóžu namakać. Ja pohladam, wón snano na nuznik šoł abo kurić, to ja docyła njewěm, to haj, jenož kusk. Na haj, wón snano přińdźe. Rjany wječor, abo piwko słodźi, słodźi, haj, no, Krona, Budyšin, Łužica, Ćeša, Serbja, wšudźe. Znaće snano tón žort, kak jona žónska powěda: „Ja zawěsće wěm, zo mi Beno njeswěrny je. Wěm hdźe, wěm hdy, wěm z kotrej, jenož njewěm kak.“ Ně, no. Wodajće. Ja. A nětko slěduje přestawka. Wona budźe trać 15 mjeńšinow, móžeće so rady wočerstwić, wodychnyć a dypkownje za běrtlk so zaso widźimy, ale žadyn kebab, prošu. Rady was přeprošujemy na wustajeńcu wobrazow w chudbje Horjeka a w barje, hdźež wisaja wobrazy młodych Serbow, kotrež móžeće sej rady wobhladać. Rjany wječor. To je jedna crossmedialna kniha. Što to rěka? To rěka, zo mamy tu w tych kapitlach přeco tajke tak mjenowane QR codes zakótwjene a tutón muster je woznačuješ šmóratko a tu skenuješ, pon so pokaza jedna adresa a hnydom słyšiš tutón jen spěw, kak sy čerwjenu sukničku jako 12-lětne dźěćo na akordionje piskał a sobu spěwał. Aj. Ja, rjane. Super. To dyrbja sej wšě napłóskać a wobhladać. Aj, to je to. To je něšto cyle wosebite, to trjechi. Jen dalši přikład, ja sym jow zady něšto rjane nankał. Tam je tež rěč wo twojim jubileju, 30-lětnym jubileju. To je tež zajimawe, dokelž to zo něk telko lět jo, a ju zaso ludźo widźeć, to zo su něk, haj, dźědojo, wowki, ha. A ja sym tež starši wothłał. A čemo. Tajke suche rjebleško sym jemo wołał. Ja ći lubaj. Wšitcy rjane. Prima. Also, wjele wjesela šćemy, no? Ty chceš zaso jónu porjadnje rejować a so wutcychnować? A to z přećelemi a přećelkami na swjedźenju ze serbskej live- a elektroniskej hudźbu? Dopołdnja koncertne zarjadowanje Serbske Bands a Fans. Zhromadnje z dalšimi hosćemi woswjeća hnydom tři serbske skupiny swoje 10-lětne wobstaće. Logarithmus, Serbeat a wosebity comeback lěta 2022, Janka Hanka. To wšo a hišće wjele wjac 30. decembra w Chróšćan Jednoće. Rady was tu po přestawce wšitkich zaso widźu. Wy sće hižo tu a Lukaš je poprawom přeco hišće na pjatym róžku. Potajkim sym tu nětko zaso jenož ja. Lětsa su w Serbach swjećili lěto Handrija Zelerja, tež na schadźowance pak dyrbja zaklinčeć hrónčka tutoho serbskeho geniusa. Potajkim, jeli dowoliće. Handrij Zeler, Bože sedleško. Płakało Bože sedleško na žmurcu šmrikojtym, na jěršku hory płakało při swětle měsačnym. So prašała je smrěčina a buki pod horu, što slzow winu porodźa Božemu sedlešku. Su škraholcy tež słyšeli na hałzach jewojtych płacz zrudny, kiž jich wubudźi ze spanja zasparnych. A wotmołwić to sedleško tam sobu słyšachu, sym serbske hona wobešlo, tak šěroke hač su. Ze zrudnym smjertnym wobwěškom Wobwěwa serbstwo so, ze zwóncow zwuk „Pój dom, pój dom“ sym padać słyšało. Škraholcy wutrych pazorow mi słowa nješkrjećće, kiž njendu wam do wutrobow, mjerudźa žałostnje. Haj. Haj, tež to dyrbi być, lubi Serbja. Kusk patosa nikomu nješkodźi, abo? Hino. A nětko by so Bože sedleško zawěsće smjało, dokelž dawa přichod. Tuž nětko witamy na jewišću studentski chor. dopomina so naša zatkula. Lět stotki ješo přetrawa, je w stawiznach pobyła, haj, naša nanajlubša zatkula. Dobre ranje. Dźensa chcu z wami nowy wotrězk wučby serbšćiny zahajić. Wy wšak wěsće, zo swjećimy lětsa lěto Zejlerja a Kocora. Z nimaj chcemy so w přichodnych tydźenjach zaběrać. Štó móže mi za zazbě něšto wo Zejlerju powědać? Tomašo, ty snano? Abo snano Rejska? Njeje to tuta spěwarka Zejler Swift abo tak? Ně, to njeje spěwarka. Ale znaty Serb. Snano móže ći Arnold něšto wo nim powědać. Zejlerja znaju ja jenož to. Uwe, tón jo tež derje trenował kaž ja. A propos, jo toho kedysi jen małki snacknut sćahnył? Haj, njech čiń. To drje běš tej kreatiwnej wotmołwy, ale nažel nic korektnej. Handrij Zejler je jedyn z najznaćišich serbskich basnikow a zastupjer wažneje doby. Mjenujcy. Haj, Tomijo? Ja dyrbim na nuznik. Hodźina je so hakle před mjeńšinu zahajiła, Timijo. Chcu najprjedy wědźeć, kak tuta doba rěka. Snano nowa doba? Tón sej ja při klumpanju tej přeco nutř ćahnył. Bo, sy tež na tak hupu kaž Timo? Nimale. Narodne wozrodźenje. Wěš tež, do kotreho časoweho wotrězka tutu dobu zarjadujemy? To ta žno ewich jow. Tak daloko Tilogo ličić njemóže. Ale ja. To bě wot 1815 do 1872. Wulkotnje. Móžeš mi snano wjace rozprawjeć? Wokomik. Prozess des nationalen Erwachens bei zahlreichen slawischen Völkern. Wočitaš ty runje artikl z interneta? Tajku hupikojtu ideju samo Theo njeby měł. Klar, dokelž tón ga čitać njemóže. Nětko pak mam nós połny. Hodźina je zakónčena. Jutře rano sy da test wo Zejlerju. Fuck. Och ně. Mist. To so jich komplet přewariło. Junge, my pisamy jutře jen test a my wop gorčo njewěmy wo tym Zejlerju abo kak tón wšemu rěka. O ně. Ja tam znajmjeńša online něšto k tomu. Ja blós tajke kras dołhe a fol komplikowane teksty namakam. My budźemy fol apluzwać. Čakajmo! Serbska murja runje něšto na YouTube stajiła. Wuknjenski widejo za serbskich šulerjow. Ej, na tych móže so echt spušćić. Lux, Arnold, Toni, pójće ron. Najwuznamniši zastupjer tuteje doby bě Handrij Zejler, kotryž narodźi so 1. Małeho Róžka 1804 jako syn studnjetwarca w Słonej Boršći. Najwažniše informacije wo Ćišinskim smy wam tule zjimali. Hdyž chceće sej cyłkownu prezentaciju hišće jónu woměrje wobhladać, sćěhujće linkej we wopisowanju wideja. Wěš, zo so lětsa zaso časopis Šeršeń předawa? Njepraj, woprawdźe? Jo, hol, fakt. No. Kóždy, kiž změje lóšt sej jedyn wućišć předčitać, toho rady přeprošujemoj, Šeršeń sej kupić. Hižo so njemóžu dočakać, hdyž sej Šeršeń předčitam. No. Kaž přeco. A wy to znajeće, haj? Wutra kritika wobstojnosćow w Serbach, satira na čołnych reprezentantow serbskeho ludu, swobodne wuprajenje měnjenja w njepočinkach we Łužicy, so praji. Tajki kwadź. Kóžde dźěćo wě, zo w Serbach normalnje njesmě so nimale ničo zjawnje kritisce prajić. Dokelž wšudźom knježa optimisća a wšo je jenož rjane. Na přikład něke we přestawce sym připadnje na hajzlu zetkał Dawida Statnika, kiž je mi so zda někak pola Domowiny přistajeny. A to bě zaso, wšo je rjane, wuběrne, kwalitne. A Božo, serbska politika je diktatura optimizma. Ja, to se ale opravdu nedá vydržet. To je strašný. Jo. Štó chce w tajkich poměrach žiwy być? Christopher, ty snano? Praj něšto, dokelž ty dóstawaš pjenjezy wot załožby. K tomu chcu jenož wyraznje prajić, wosebje před reprezentantami Załožby za serbski lud, kotřichž tež wutrobnje strowju, zo Serbja idealni, lubi a super cool su, tu wšitko perfektnje funguje a ja njejsym docyła žane problemy namakał. Łužica arriva! Potajkim kupujće Šeršeń, wjeselće so ze schadźowanki a na jewišću nětko wustupi kabaret Symbioza. Aplauz. Po lěta dołhim ryću a twarjenju běše so we Łužicy njedawno jednokamjenjowy teleskop instalował. Tu njeslědźi so jenož na wysokim niwowje, ale tež wšědne dźěła maja so přewjesć. Tule widźimy fajerripla, kak wón runje wuheń instituta wuměće. Fajerripel Měrosław je na 10-ach stał. Ludźom cazy z kachlow brał, za to mało fenkow wzał. Fajerripel Měrosław je na 10-ach stał. Přeco čorne womazał, něhdy na to harował. Ale jednoho dnja. Nón hladaj, jedyn kamjeni Analekta, serbscy fajerripel. To w našim składźe tež hišće nimamy. Dźa tu sym, štó hišće, što ja ju chcu. A čehodla mje zaklate nomol wšitko take boli? Ty tla so prašeš, kaž serbske nowiny za nowym redaktorom. Směm će tu w mjenje PSG na najwutrobnišeho witać a wutpraju tebi nětko hižo wutrobny zapłać Bóh za twoju dobrowólnosć. Moment, moment. Ja moje prašenje rady hišće raz wospjetuju. Čehodla PSG so dobrowólnje wuprajić, a ja sym wědomostny nawoda tutoho instituta. Knjez profesor wě wšitko. Ale PSG, to ta nima ničeho z Kopańcu čińć, abo? Ja sej myslach, to je tón jednokametny teleskop. Ně, ně, ně. PSG, to je skrótšenka za Power Serb Gigafactory. A co? My so tu z bytostnymi problemami serbstwa rozestajimy a za móžnymi rozrisanjemi tutych slědźimy. Pod smužku konstruujemy Power Serba. A, rozumju. Naj, ně, poprawom nic. Jo to ta přičina, čož maš jo tón lětsa wupadnył, abo? Ně. Što sebi mysliš, je tučasnje jedyn z najwjetšich problemow serbstwa? Naj, vielleicht zanjerodźenje serbskeje rěče, a minus nano, snano. Tež, tež. Ale to bě loni hižo w programje. Na, da su to te serbske duchowne, te přece tu. Serbske duchowne, tych mamy w Serbach dosć, samo tak wjele, zo móžemy jednotliwcow do Dubija na mision pósłać. Na da, da su to te serbske Cyle prawje. Přeco ći samsni, kiž so za serbstwo angažuja. Sće tam horjeka raz wo tym přemyslowali, što so stanje, hdyž wam tući wotpadnu? Samo na sebi nic. Ja sym prajił, hač dotal so něke přeco nichtó nanka, dokelž nichtó něšto přewozmje. A to je rjenje, hdyž so nichtó zamołwiće čuje, tam hotyški do rukow wzać a kus. Wow jenož za cylinder. Naslědnikow namakać, kiž so tomu runje tak powołani čuja, je dźeń a ćežo. My tu jenož wot připołdnja hač do 12 njemyslimy. Nazymske koncerty lětsa hižo měli njejsće, dokelž so pola załožby nichtó za to zamołwity čuł njeje. U, haj, z tym zamołwity čuć, to ja znaju. Moja dźowka, ta so tež njeje móhła woženić. Ta njenanka ani brašku, hotwańčow tež nima. Na ja, tu mandźelski tež faluje, ale to. Smy dóstali wot znateje serbskeje institucije nadawk, Power Serba konstruować, kiž wšitkim tutym problemam zadźěła. Super. Pój sobu, pokažu ći naš labor. Fajer Ripl Měrosław je na tysacych stał. Ludźom cazy z kachlow brał, za to mało fenkow wzał. Fajer Ripl Měrosław je na tysacych stał. Přeco čorny womazał, nihdy na to harował. No, witajće k nam. O, witajće k nam. Guten Tag. Guten Tag. Aj, witajće. Ach, budź chwaleny Chrystus. Ja sym wědomostny nawoda, knjez doktor w Lipje. A tutón poskok twori zakład za naš genetiski pool. Tule hromadźimy DNA wšitkich Serbow, kotrež kajkosće Power Serba wotbłyšćuja. Tu hromadźi naš doktor wšitke powostanki prawótcow, kiž chowaja we sebi serbsku DNA. Što da tule mamy? Haj, tule mamy cyle nowy přikład. Tole je eksemplar tak mjenowaneje družki. Tutón eksemplar sym namakał na kromje puća blisko Sernjan. Ale tata ma richtig masiw biceps, tata richtig flexuje. Haj, tajke buch ty tež měł, hdyž buch ty swjatu marku cyle sam nosył. Na, poskajmo, njejsu te ten byli tež. Na, ale poskaj, njejsu te ten tež měli dosć pohanskich Serbow, kotřiž bychu móhli pomhać? Na wězo, mamy tu cyłu datowu banku. Pohladamy raz. Na, ale poskajmo, čo ma jo tak mało nutřka w tym genetiskim poolu wot tej juški? A haj, to móžu ja ći rjec, to cyle jednorje. Serbja su jara čisty ludźik a nanajpozdźišo za třećim róžkom z kóždym druhim přiwuzny. Nic, wuj Jurij? Na wězo, ja, no. Na klasej jo so tete dźěłowe městna po tym rjedźe přiwuznistwa rozdźělila. Na haj. Ale kak wupada jo tu w Serbach z tym genetiskim importom? Haj, jara hubjene. Wšako so kóždy druhi zapućowar zaso z kraja wunaje, hdyž raz něšto nowe nastorči. To móže być česki wučer abo duchowny. Na gut, ale kak daloko da jo něk tón aktuelny slědźenski staw? Kaž kóždy derje fungowacy zawod mamy tež my za to imidžowy film. Jako prěnje ma naš powerserb wězo w narodnym duchu kubłany być. Ma być měšeńca mjez wědomostnikom Serbskeho instituta a rěčewustojnym poetom kaž Ćišinskim abo Mina Witkojc. Ja sym tausend dušny gadla, mi njech nichtó njepřińdźe. Wězo ma naš powerserb towaršliwy być, kaž je to za Słowjanow typiske. Dyrbi móc ludźi nawjedować a być tradicijam swěrny. Towaršny spěwnik njetrjeba, ma jón dźě we hłowje. Powerserb trjeba tež něšto nadčłowjeske, na čož móže so dźeržeć. A to je wěra. Za Boha njeje Serbej žadyn wopor přewulki. Zo by sej powerserb rjanu domiznu tworił, dyrbi z ruku dźěłać móc. K tomu wězo jedne rjemjesło njedosaha. Serb je multi-, ně, gigatalent. Widźiće, dźěłamy drje přerěznje, ale naš marketing je tak wusahowacy, zo samo nas přeswědča. Klasy, to je kaž po LND, ale tutón rjemjeslnik, tu wupada trochu cringe, also to je kus čehnate. Haj, a za to trjebamy tebje. Mje? Rjemjeslniske kajkosće našeho powerserba njejsu hišće dospołne. Trjebamy zmužitosć a tróšku zboža fajerripla. Haj, najprjedy smy chcyli wzać serbskeho wučerja, wšako trjebaš wjele zmužitosće a hišće wjace zboža, zo njeby tam z połsta lětami burnout dóstał. Ale połojca serbskich wučerjow hižo njemóže z Polyluxom wobchadźeć. Tuž daj nam tróšku wot twojich sazow a potom móžemy startować. Hladaj jónu, jedyn wujen! Što? Hdźe? Au! Za nětko wšitko z muku a cukrom změšać a pon po 200 stopnjow do pjeca, abo kak sej ma to předstajić? Ně, to je naš fuzionowy aparat. Tam so wšitke proby hromadźa, wuhódnoća a potom našemu powerserbej přidadźa. A kak to je, so jow waš fuzionowy aparat šěri, ja měnu w našim času energijoweje krizy? Prašeno so nam njestaji, wšako mamy ekskluziwne zrěčenje z Dlubnjowom. Mamy cyle nowu kurkowu bateriju, ja směm to raz demonstrować. Ow, ale kak to wupada potom z tymi eksperimentami, kotrež jow kus křiwe du, take kus? Haj, njedawno smy měli cyłu šwitu eksperimentow, kiž su měli wopačne narodne wědomje. Tych smy mi so zda na B96 wusadźili, abo? A nětko spytaja sebi tam swójski Reich stworić. Ale kak da něk wupada waš Power Serb? Stłóč na power, Serb. Na da power. Tu wón je, naša kónčna wersija Power Serba. Ale tón tam ma moje mjezwočo. Haj, čisće prawje, twoje. Abo twoje, abo twoje. Prošu. Zo, lubi přećeljo, lětuša schadźowanka je mjeztym nimale nimo a wy so zawěsće hišće prašeće, čehodla wuchadnicy schadźowanku přewodźa. Moj z Christophom tež. Najskerje su naju producenća dźensnišeho wječora wuzwolili, dokelž po mojim zdaću my smy za was tajke zwěrjatka. Woprawdźe, što my Češa wo Serbach poprawom wěmy? Zo kóždy nosi narodne drasty. Tohodla što činimy, hdyž mamy w Serbach wustupić? Kupujmy sej drasty kaž Christoph abo quasi-drasty kaž ja, Jowleta Košla, zo bychmy kaž wy wupadali. Abo něšto druhe. Njeprašajće se čehodla, ale hdyž Čech Serba zezna abo zetka, hnydom z nim rěči wo narodnym hibanju. Njewěm čehodla. A chce Serbam radźić, kak te wupada. Zaso njewěm čehodla. Ale přeradźu wam, ja njewěm, kak narodne hibanje wupada. Žadyn Čech to njewě. Dokelž dotalny wjeršk českeho wozrodźenja jo, zo mějachmy hač do zašleho lěta ministerskeho prezidenta ze Słowakskeje. A tón nětko na českeho prezidenta kandiduje. Móžeće sej to předstajić? Češa Serbam husto praja, hdyž bychmy hromadźe w samsnym statu byli, by so wam derje šło. Haj, to sej myslu. Dokelž w tajkim padźe by něchtó wot was nam dźensa tež knježić chcył, kaž někajki Słowak. Předstajće sej to, serbski prezident Českeje. Haj, mój Božo. To je woprawdźe nimale tajki kaw, kaž sej z Českej kartki online za schadźowanku kupić. Tu tola nichtó njewočakuje, zo něchtó z wukraja přińdźe, abo? Hdyž Serb Čecha zetka, praji, ty ničo wo woprawdźitych problemach wulkeho swěta njewěš. A tak a tak nam jenož kradnyće awta. Haj, woprawdźe, přińdźe Serb do Prahi a so boji, zo mu něchtó awto kradnje. Lubi ludźo, my smy město z połdra milionom ludźi, hdźež kóždy ma dwě němskej awće. Štó by hišće dalše pokradnył? Ale poprawom je to wšojedne, dokelž w Praze awto njetrjebaće. Wěsće, što je najwjetša atrakcija za Serbow we Praze? Njewěsće. U-Bahna. Woprawdźe, sym to dožiwił. Je skupina Serbow do Prahi přijěła a je knjeni prajiła: Prěni raz we swojim žiwjenju ja směm z U-Bahnu jerzdźić. Potajkim něke wěsće, čehodla mamy tak wjele němskich awtow a połdra milionow ludźi we Praze. Su to wšo Serbja, kiž su w Praze wostali z U-Bahnu jerzdźić, a my Češa něke mamy jich awta. Haj, što něke? Něke přińdźe zaso někajke video. A ty, ty Berliner? No, studuju. Što studuješ? Ludowe hospodarstwo. Njejsy ničo druhe krynył, ne? Nic tak prawje. A što ty? A projektmanagement w Berlinu, haj, to dźěłam. Also. A znaš ty to druhich Serbow, tak, hdyž zle sy? Haj, wšołcy dźěłać, njejo ten zapłaćo, jo, wukubłana, něk dźěłajo, no. To skrótšej, ty. A. Wot moja, ta kuzina wot mojeho dźěda, jeje syn tu tež studuje, tak, štož jen Klauznec. Z Pančic? No, Klauznec, ja. To je mój großcousin. Ach so. No, widźiš. Ty, no, ty, jo. A już tehdy ta so te serbske blido a tak dalej załožiła, a to běše jena Žurec, štož je wot mojeho nana kuzina, Karola Žurec, tej tu byla. A ta tu hišće přeco je w Berlinje. A so? Karola Žurec? Što? Tu ja tež znajom. Ty Serb? Ty Serb? Te serbske blido. Serbske blido? Kajke serbske? Ej, chcemy te serbske blido znowa załožić? Na Łužicu! Łužica! Łužica! If you No jo, a nětko je program 148. schadźowanki nimo. Z Lukašom so jara dźakujemoj za wašu kedźbliwosć. A wězo tež za sćerpnosć z naju rěčnymi zmilkami. Tež naju dowolće so hišće jónu dźakować wšitkim, kiž so na přihotowanju serbšćina, dźensnišeho programa wobdźělili. Kabaret Zorabia Lipsk. Kabaret Bjarnat Krawc Drježdźany. Kabaret dwanatkow Serbskeho gymnazija Budyšin. Kabaret Symbiozy A do Ž. Chór prěnjeje serbskeje kulturneje